Mnyezi Mungu hakautowa ye namna iyo. Yaumbe ho ujuzi wahahe, no utaalamu wahahe. Ye watukufu kamdjaone zindru izo. Mnyezi Mungu haumba amba والأرض مخضر. Yadjaaliya tsena ye ardhwi uyo ezi walo zilo vert, ye mani, feuille lo vert. Ila Mungu nde yatsunguwa tsena. Hadjuwa ke matso ngadjo udjibiwa ne couleur ila. Eka hadjwandza yadjaaliye mani katse couleur ila, ye matso kayadjo djibiwa, ridjo tabihe roho, ridjo do sikitiha, ekudja una pvoko ye mani yo hufa. Le fait que mani yafu yarendeha rouge na indrini, mdru kadjibiwe ka ngwangaliyo ye gazon, ye gazon ifu, mdru kadjibiwa, mdru enda rozi madji, ili ke vert, ili do ka vert, pvale mna gazon wa vert wola, ne mani ya vert yale, pvala wola Mungu nde yamba harimwa Kur'ani, hamba والأرض مخضرة, tsitsunguwa ye couleur iyo tsinika ye ardhwi, ili mdjo udjibiwe matso, hauka tsa mdjuwe ke matso hanyu ile nde couleur idjo udjibiwe ka ngangaliyao. Lakini itsodja mbaha. Utsifikiri ka pvale mani yale couleur ile itsodja hama n'importe quoi. Ipvale mani, ye mani yatso rouge, ye mani yatso chocolat, ipvale mani yale tini ile, mfurapele mani ile ya mangi, mani ile tini gazon, pourquoi ya vert, yalo maitsi, yalo indrini, mana tini katsi, tsidji ntrini, mana ndzini katsi chocolat, mana tini. Iyo Mungu nde hamba harimwa Kur'ani, والأرض مخضرة, hatsunguwe couleur iyo, hayinike ardhwi, yauke roho ngedjo udjibiwa, ye matso ngadjo udjibiwa. Pvanu Mungu hata ye mani hapvimi embe ndo ridjo udjibiwa, rifurahi hanike mani. Subhanallah. فأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. Hatowo harimwa ezi walo. Hayina mba hindru, hayinika ye couleur, ne ladha, no udjisa hayo. من كل زوج بهيج. تبصرة. Idje ike uro urisomese. Tabsira. Idje ike msomo wahatru uribuliye riwone wo msomo uwo ridjuwe ka we Mungu nde wendeso. تبصرة. وذكرى. Idje ike mweshelezizo na mawaidha. Ha? لكل, hayina mdru ikao, عبد, mdrumwa, منيب, uro Mungu. Hayina uro Mungu ngudjo shangaya yambe subhanallah. Angalia wo ujuzi wa Mungu bo fundi. Pvala tsifikiri uka pvale mani yala tsodja djau basi ndjadjuwa ka pvala Mungu harudi haka utsungue couleur yanike mani yala. Pvala ndjadjuwa ka pvala wo mhogo ule namna wadja ila pvala Mungu tsena haka utsungue hamba harimwa Kur'ani من كل بهيج, uka ngutsungue yalekeze ye forme namna idjo udjisa, mdru adjo udjibiwa, inkudushi kekelila, manga ikekelila, le furiapa likekelila, wo mhogo ukelekelila, le debere ne madaba yakekelila, ye ndrovi ikekelila, kadjafanya ndrovi lo hama nazi, ye ndrovi ketsi hama nazi, sha ngiyo normal, ili ulekeze, ila pia Mungu ngwendeso ha contrôle, bahij, ha ujuzi udjisao, Mungu hakaupanga he namna ze qualité. Yende hakaupanga ze qualité, wina mwandzo ekedja, unde djo udjisa, wina mwandzo ekedja, unde djo udjisa, winu ngedjo dja ngudjo djibiwa no mhogo, inu ko mhogo ngwe forme inu wanadamu kwana udjibiwa, ngamfanyo forme inu, inu ko wanadamu ngodjo kwana udjibiwa, ngamfanyo le furiapa likedjao, linu kalina ukadja, yo pia. Subhanallah. Yo mweshelezizo تبصرة. Yo idja yiufundise, yiusomese. Tabsira, ihubuwe matso. Tabsira. Idje uhubuwe matso na msomo udjuwe. وذكرى, ike mweshelezizo, itsoka mawaidha tsena. لكل عبد منيب, ya wola mwanadamu weshelo Mungu, wola mwanadamu yaredjoha Mungu, mwanadamu yatubia, wola mwanadamu yaredjoha Mungu, yambwa منيب, أواب, mndru pvoko haredjoha Mungu, hatubia, harantsi zembi, haredjoha Mwenyezi Mungu. Izo yo nde mweshelezao لكل عبد منيب. ونزلنا, Mwenyezi Mungu hamba ridi tsena ridzubisa, من السماء, ulawana no mbinguni, ماء, madji, مباركا, yendza baraka, madji, l'eau de ciel, l'eau fraîche, l'eau. ونزلنا, Mwenyezi Mungu hamba ridzubisa, ridzubisa, من السماء, ulawana no mbinguni, ماء, madji, مباركا, yendza baraka, ماء مباركا, madji yendza baraka. فأنبتنا, ye madji yawo yaridja, rikauwala, zila ziwalo mwawala mhogo, ntrovi zila watriya, فأنبتنا به, ili ridje ribarikiye ziwalo zila zidjo uwala, zidjo uheya, ye ziwalo zilekeye, جنات, ze jardin zahanyu zuka udjoka ndjema, ye madji yadja yalekeze miri, yalekeze mafulori, yalekeze ziwalo, وحب الحصيد, neze haba, haba, nda zinu zindjoka ulani, ntsohole, trama, Haina qualité ya haba ya wana ntuda ntuda. Yambwa haba. Alhasid, rivune. Mngu hadja haritolea izo tsena. Alhasidi, ridjo uvuna tsena. Ahe. Pvanu hata Mngu ngurelezo tsena. Hata ho vuna Mngu hamba alhasid, rivune. Ridjo uvuna. Ntsohole, rende ravune. Rivune ntsohole. Alhasid, rende ravune. Rende rarenge ndi rivune le tama, rivune le tama ritsanganye. Ridje rife ndjau, ritondo, rife ndjau, rifanye ubu. Renge ndjau, rivune, rendo ravune. Haba, nda zinu rendo ravune, ze ntsuzi, ntsuzi zile. Ze tsidjira riko, je sais pas quoi, ritsenda ravune, alhasid. Rende ravure ze ndrongo zile rirenge, ridje ritowe magozi rilatse, ritowe djau, ngarivunao. Mngu yaritoleye wa habba alhasid. Wannakhla basiqatin. Wannakhla, ne mitrende basiqati mile. Ngodjo ona mtrende mle, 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 mle hata basiqati, yaani lo mle. Wannakhla, ne mitrende basiqatin mile, mitrende ile mile, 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 miri ya mitrende ile mile, basiqatin laha tal'un nadid. Ye mitrende ila ngiyo na ndrini, yitsanganyiha ye ze ntrende zila ne zindri zila zivu, zivu hata zitsanganyiha pvwadzima bo mze. Yapvo eza iva, nda zo ndo yaleke ze ntrende. Ndo mri wa mtrende ula, pvo watsanganyihana ne namna ile qualité ila tsanganya pvala hata, yo ndo ya préparer ntrende, i préparer ye ntrende, ne mwananya wa ntrende, ngapvo yambwa urutwabu ye nkuu, ngadi zo utsanganyihani, tal'un nadid, nde ila yo ndo ya itsanganyihe, ipange, itowe ntrende, ntrende nkuu, ntrende ntiti, ze ntrende zikedja, kudona ze différence za ntrende. Zo ka différent, pvwa ntrende noir mbapvi, pvwa ntrende qualité dja. Mngu amba izo piya mi nde upango. Mngu amba izo mi nde upango, mi nde umpangiyo ni hata ze qualité za ntrende. Bofu, izo Mngu amba, izo Suratu Qaf ngwelezo amba, izo yende umpangiyo ni. Izo Mngu nde upango, piya hata ze qualité zahe ntrende. Uke ntrende inu ngamwandzo ike nkuu, inu ike ntiti, inu ike noir, inu ike dja, ze ntrende, udo naka, ngapvo ntrende ya lahula, ile udjisa, ntrende fulani, c'est bien, wono ntrende ngiyo indji ngiyo différent, udo tsungua. Mngu nde hamba, izo piya ngurifanyiliyo. Izo piya nde urifanyiliyo, tal'un nadid, ha? Rizqan lil ibad. Mwenyezi Mungu amba, iyo piya yo nde mariziki na umbiye ziumbe zahangu. Rizqan, yo mariziki lil ibad, na nike ziumbe zahangu. Re mihogo, re ze ndrovi, re izo piya, re ze ntrende, izo piya tsimfanyiyani, re madji na pve, hanlekeze ardhi, rizqan, yo mariziki lil ibad, na kaudja ninke eziumbe zahangu. Wa ahyayna bihi, riditse na ye madji yawo rakauyadzubisa, ye mvua iyo yakaudzuba, mvua yakaushuka iyo, rikaudja ritiye roho, al ardha al mayta, ye ardhi ya hafa. Pvwakadjuwa ta ardhi kaitsi wala ziwalo kazisenda, Mwenyezi Mungu amba, wa ahyayna bihi baldatan mayta, wa ahyayna bihi maytan. Ardha, Mwenyezi Mungu amba, ritiya roho ila ardhi ya hafa, roho, ardhi ile ifu, ardhi ile kaisitowa shitru, ardhi ile kaisina madji, kaisifanya shitru, ardhi ifu, irende hantsi nkavu kapvatsi shitru. Mwenyezi Mungu amba, ridja ripvehe mvua ila, rilekeze ardhi ila, ripvehe eshahula shila, shidjo umeya, mdjo hula, rinika unono wasa tsena na uhayati, kadhalika al-khuruj. Basi Mungu amba, enamna e ardhi ila yatsuka uzaya. Raipvehe mvua yadja yatiya roho, e ardhi yazaya, yarudi yandjiya mvua yatowa ziwalo na shahula, kadhalika al-khuruj. Iyo nde namna ridjoka humtowani ho makaburini. Utsidjo shangaya. Iyo nde namna ridjoka humtowani ho makaburini, kadhalika al-khuruj. Hufu, Mngu ngutsudjo karidi tsena utowa kaburini. Dje namna e ardhi yatsuka uzaya. E ardhi, ntsaha nkavu, ardhi kaisi zaya, kapvatsi mvua, imenya, Mungu apveleha mvua, idja iridi idjuse, ardhi indja roho, eziwalo zidjuha, ziwala omhogo, uridi uheya. Basi Mungu amba kadhalika al-khuruj. Iyo nde namna yadjoka humtowani ho makaburini, nyontsi piya, nde namna yewe, ya mtiyani roho, kadhalika al-khuruj. Mwenyezi Mungu ngwelezo, tsibakisha na 2 minutes, il reste 2 minutes qui reste. Tsibakisha na dakika 2, nde zabaki, il reste 2 minutes. Na pvanu rahandja wasula harumwa zi aya zilo na le kondo hondo. Moi, j'ai pas arrivé le verset qui a le beaucoup de secrets. Moi, je suis au début, j'ai pas arrivé même pas le verset qu'il y a des secrets, même pas. Regarde, imagine. Pvanu rahandja wasula harumwa zi aya zilo na ze secrets zahe Kafu, raha, pvanu ngaso mwandoni. Basi ze 2 minutes zabaki Mwenyezi Mungu amba, أفعيينا بالخلق الأول. Ha? أفعيينا بالخلق الأول. بل هم في لبس من خلق جديد. Ngaridjo tafsiri deux versets, trois versets riziye. Apvasa inu ngaridjo tafsiri, on va traduire deux à trois versets, après on va arrêter jusqu'à demain. Ngaridjo tafsiri aya mbili au ndraru riziye. Mwenyezi Mungu amba, أفعيينا. أفعينا بالخلق الأول. Mngu amba, epvanu sisi rishindwa ho mumbani omwandoni, hata ridjoka ushindwa ho rudi rimtiyeni roho hata mndzo muharaye kiyama, opvanu dje, opvanu ngamtsiwe mezitswa. Subhanallah. Yaani, Mnyezi Mngu ngwelezo, أفعينا بالخلق الأول. Mnyezi Mngu ngwelezo ka epvanu rishindwa ho mumbani. Pvanu mwanadamu kudjakaya, toi, tu n'existes pas ici dans ce monde. Allah qui t'a créé. Et tu penses quelqu'un qui a créé, qui t'a créé. Quand tu mors, pour réveiller, c'est facile. C'est quelqu'un qui a fabriqué le voiture. Si le pneu en panne, s'il y a de, je sais pas, en panne, il y a de quelque chose en panne, c'est facile pour faire, c'est facile, c'est très facile. C'est lui qui a fait, c'est lui qui a créé, c'est toi. Mnyezi Mngu amba, epvanu apvo raka umumbani ritabiha na ndrongo hindri. أفعينا. Epvanu ritabiha, في الخلق الأول, omwandoni pvo raka umumbani, أفعينا, ha? بالخلق الأول, epvanu pvo raka umumbani avant, omwandoni, epvanu ritabiha na ndrongo hindri. Imndru andzo yaharaye kiyama, uka pvanu rehifa pvo basi, epvanu ngo haraye ndrongo hindri yani. Epvanu esha tabisha mndru, Mngu hindri, yapvo yaka uhumba, hatabiha na ndrongo hindri. Eh? Eya humba. Ha? Hata uwo be ukakana ka urudi ya utiye roho. Epvanu huka hindri kukudjaka. On n'existe pas. Si karidjakaya, Mngu nde yariumba. Mngu nde yarinike matso, yarinika mbua, yarinika mashishiyo. Eka rifu harudi tsena haritra roho. Badi ndrongo iyo facile. Iyo facile. أفعينا بالخلق الأول. Epvanu omwandoni pvo raka umumbani, ritabiha na ndrongo hindri. Nyi wandru mwatsukaya, mwatsu existe, mwatsukaya hata, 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 hata. Mwatsukaya hata, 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 hata. Mwatsuka existe hata, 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 hata. Ona hadisi. Eyapvo, subhanallah. Eyapvo mwanadamu hama nduwo. Ha? Eyapvo mwanadamu hama nduwo. Iyo ngofikiri ukapvo hindri. Hayizo, أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس. Sho wanadamu ngo harimwa harara na uharaya na udjipanike. في خلق جديد. Enamna wadjoka ubaithiwa, waumbwa, wandru wandiso djipanike na huzisa. Epvanu ngaridjo utulwa ze roho dje, epvanu ngaridjo ukaya dje, epvanu ngaridjo ukaya dje, epvanu ngaridjo ukaya dje. Ayo. Tia. Wandru wandiso djipanike na udjuzisa masuala. Epvanu ngaridjo kauka dje, epvanu ngaridjo utulwe roho dje, epvanu ze roho ngazidjo udja dje, epvanu ngodjitabisho hindri pvoko, epvanu pvo raka humbwa rikanda, epvanu rambiya Mngu hindri, erifanya, no Mngu hariumbu. Hayizo ho rudi yaritiye roho, iyo facile, iyo ndrongo nyangu. Hayizo Mnyezi Mngu ngwelezo harimwa aya ridjoka uziya pvanu amba ndrini, ولقد خلقنا الإنسان. Ngapvo ambo kana risumpiya aya, ngaridjo hangaliye aya rasumpiya, olamba ndapvapvi risumpiya aya. Ngapvo ambo kana risumpiya aya, ngaridjo hangaliye aya, ikao ndo rasote, olamba risote, na pvo katsute aya rasote. Eka mndru amba risote aya, mndru natsotiya ye verset direct bo watukufu na. Hayizo rikaya pvala, pvanu Mnyezi Mngu amba kana, والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. Halafu rindja pvanu أفعينا بالخلق الأول. Ngapvo yambo kana bo fuhu sote aya. Mndru natsofumbwe aya rasote ritafsiri. Yapvo tsi mpaka mndru yatsota panique. Bismillah. Mndru natsoandzihe aya. Ye aya yatsotafsiri. Pvo mndru natsoyandzihe apvo ritafsiri. Basi. Ndrongo hiyo nyangu. Mndru natsohamba ye aya yatsotafsiri. Mndru atsi midata rende ho usoni. Mndru aredjeze ho digoni. Yaani ngapvo wandru pvoko ngwatsungo midata risaripviri hule. Mndru arida redjeza 12. Na pvala sanga si 16 na 20. Mndru napveze yambe raha redja waswili hule bo watukufu, kamkarazi bo watukufu. Hayizo, wandru pvoko ngwatsungo mba, bo fuhu sote, ye aya ndayi. Amba ye aya ritafsiri, ko karidja haraya. Mndru nandzi aya sha ngotso amba, sote, sote. Ok, dis-nous le verset, on va traduire. Hayi, sha mndru ngutsoka pvala hatso amba 12 bo fundi 12. Ngutsoka pvo 12 hata yedu na Islam. Narendelee. Hayizo, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala amba kana, كذبت قبلهم. Ngaredjeyi oharimwa ila aya numéro 12. Ngaredjeyi oharimwa ila aya numéro 12, bo watukufu. Naam, on va retourner numéro 12, d'accord. Ngaredjeyi oharimwa ila aya numéro 12, esheleze minute. Mnyezi Mngu amba كذبت. Wakadhibisha. Apvo ndo mahala rakaya. Sha pvala wandru watra fidjo pvo natriya hula أفعينا. Wapvezi watra le fidjo ne ze mbiyo bo fundi. Kamkaraze fidjo. Pvala mi ndja Pvala afaina raka umnikani mifano aya zilo usoni, sha pvanu ngaredjeyi, na sa redjeyi, batukufu, sa rikubali, redjeyi. Shileze minute, ngasi 12, d'accord, 12, on accepte 12. Il reste une minute, haya. Mwenyezi Mungu hamba, كذبت قبلهم. Wakadhibisha. Wakadhibisha ye kabla yahawo, قوم قبلهم. قوم نوح. Ye kabla ya Mtrume Muhammad sallama, apva ya Mtrume Muhammadi, apva ya Mtrume Muhammad, ngapvo wandru wapvira apva, wahara ya Mtrume. Ika ridja pvasa ngapvo wandru watsondza wishileza Mungu, mratsiwone bizarre, ba ngapvo wapvira hale, wahara yeza Mungu, wakana nvuu na mali, raha nasi. Pvwadja wandru wa mitrume, waharalwa, wadungwa, fatuze kawe uhambiye mwananyaho haudungwa uharaya. Hayizo Mwenyezi Mungu hamba, كذبت قبلهم, wakadhibisha, waharaya kabla yahawo. Ehe, Mwenyezi Mungu hamba ni قوم نوح, ye kaumu Nuhi. Nde époque, ye kaumu ya Mtrume Nuhu wamharaya, wamba wakwatsumtsaha Mtrume Nuhu. Ehe. وأصحاب الرس. وأصحاب الرس. Na wala wandru wahe she isima. Arasi se isho isima. Wandru wakana isima, washirenga washifanya Mungu, wadwenda apvo wezunguliya weabudiya, wakadhibisha Mungu, Mwenyezi Mungu hawapvesheya Mtrume Shuaib. Allah il a envoyé prophète ani Shuaib. أصحاب الرس. Rudjwamba isima, ntsu ya shifarantsa rudjwamba dje shisima, shisima, shisima. وأصحاب الرس. Harimwa wandru wakufuru, waharaya, wakutsuamini, waharaya wandru wahawo, ngapvo wandru wambwao أصحاب الرس, nda wala wahe she isima, wala wakana she isima, warenga shisima, washifanya Mungu. Wafanya tsi djindri nile, washifanya Mungu, wasabudiya, wadwenda harimwa she isima, wezunguliya, rola nde Mungu ha. Subhanallah, أصحاب الرس. Ha, وثمود, nane kaumu Thamudi pvayo, ye kaumu Thamudi pvawo, wakadhibisha Mtrume Swalih. Yani, nda wala rasi MP nda ila. Kaumu Thamud, wa Thamud. Ye kaumu Thamudu, no wandru waho, wakati wa époque ya Mtrume Swalihi, ye Thamudu, waharaya Mtrume Swalihi. Mzidjuwa uka Mtrume Swalihi hawapvesheya hanikwa ngamia, ye ngamia ile ika utowa dziwa na ndrongo ntswandza nziredjeze, rizivumbwa harimwa wa shamsi na izo, waharaya. Waharaya, owandru wawo, ye kaumu Thamudi, waharaya Mtrume wahawo, wakadhibisha. Mwenyezi Mungu hamba ndrini? وعاد, nane kaumu Adi. Wala wapveshewa Mtrume Hudu, وعاد, ne kaumu Adi pvawo wakana nvuu na mali, wakadhibisha Mungu. Eshele mdru atsudja pvatsa djona ka pvanu ngena nvuu ngu kadhibisho katsukubali, pvanu wendo, pvanu ngapvo wendji wakana nvuu raha nawe wahadja watsukubali no wafu. Pvwa wandru wendji wapvira pvanu wakana nguvu na mali wahara ntrongo za dini zinu wahafi, wafu. Mdru atsudja djono na nvuu na mali na usubuti na uda wandru na ufanya batani, pvanu ngapvo mwiso. وعاد, ye kaumu, ne kaumu Adi. Époque ya Mtrume Hud, kaumu Ad. Mwenyezi Mungu hawapvesheya Mtrume Hud, wamharaya, wakadhibisha, wa kaumu Ad. Wa kaumu Ad, Mwenyezi Mungu hamba ndrini, wa kaumu Ad. وعاد وفرعون, nana Firauna pvahe haharaya. وفرعون, Firauna pvahe hakadhibisha, haharaya Mtrume Musa, hamrende mashaka, Firauna hamba ye Mungu, Firauna haraya. وإخوان لوط. Ne kaumu Luti pvao, ikhwan, ndo wananya nde kaumu Luti, إخوان لوط. Ne kaumu Luti pvao waharaya. Wahara warenga wanawashe manda uwalola. Warenge wanaume manda uwadjirende mapede, mwanamme na mwanamme. Kaumu Luti. وإخوان لوط. Ne kaumu Luti pvao waharaya wakufuru. Wamba kwatswandza walole. Eshele Mungu hawangamiza, eshele watsudjodja wanaume pvao warenge ze twabiya izo wadjirende mapede wanaume, mdru ado renga mwanamme amandaye, mwanamme amandaye, na lesbienne, mwanamshe na mwanamshe amandaye. Wadja wandru wakufuru raha nasi rilo apvaha duniani. Ye kaumu Luti wadja pvao wakufuru Mungu, Mungu hawangamize. Ngo nda hu, wangamiya, wa kaumu, وإخوان لوط. Mwenyezi Mungu ngwelezo. Naam. وأصحاب الأيكة. وأصحاب الأيكة. Na wala wandru ikao أصحاب الأيكة. Nda wala wakauabudiya wo mri. Subhanallah. أصحاب الأيكة wo mri, وأصحاب الأيكة. Mri wakawazingiziwa, watrilwa mafuleri, wandru wado waabudiya. Hama nda wanu wakofanya miri yahe Krismasi, wado irenga weabudiye miri ila. Ngiyo tabasa. Wandru wakoabudiya miri ngwao watowa malahoni. Pvanu hata ngapvo Wakomori. Pvanu hata ngapvo Wakomori. Pvanu ze kaumu zinu izo ndrongo wakaufanya piya ziwaswili apvaha duniani. Ze twabiya zahe kaumu Luti. Ngizo ukazitsi bwana. Zinu zatsongeza wandru wanu wangamizwa pia. Za vavo kazitsi, eze twabia zahe kaumu Luti. Ngizo kazitsi. Ye kaumu Adi wakana mali, watakabari bari wakana nvu na mali. Ngwawo kwa watsi walona ze mali ne ze nvu watakabari watsondza weshe ndrongo za Mungu. Ngwawo kwa watsi. Haya, wanu hata miri. Wa ashabul aika, mri, arbre. Warenge mri waka wabudia, watia mafuleri, wauzingiza, wado wabudia. Yo hata bangiyo. Wado parisa daho la kikomori, daho, la rola muislamu. Warenge miri yo watia wavaza, hari pvala wavaza tsidji Noël, wavaza Papa Noël, wavaza mndru, harimwa mndru watia mafuleri. Ya Latwif, ya. Badi yo ika hale, yo hambwa ashabul aika, wandru wakaudo wabuda mri, wo mri watulwa mafuleri, watulwa mendje, wazingiziwa, wandru wado wabudia, utso continue hata pvasa udja emalaho yaho wanadamu ngwafanyao. Ngudjo enda daho la kiislamu, parise wandru wafanye twabia iyo, utso enda daho la kiislamu, utso parisa wa wana mri arbre, mri utulwa mwenje, mpempempe, tsidjidje, na ntrini, apvo le daho langu unama, la hawla wala quwwata illa billah lazim. Ngona habari, wa ashabul aika. No wandru waka wabudia o mri uwo, Mwenyezi Mungu elezo ka wa ashabul aika, wa qaumu Tubba. Wa qaumu Tubba. Ne kaumu yahe mfaume yado hambwa Tubba. C'est qui Tubba? C'est roi. Uwo mfaume wambwa Tubba. Ye mfaume uwo, yo kaumu yambwao kaumu Tubba. Haka harimwa entsi ya Yemen. Il est à Yemen. Ye mfaume uwo hado hambwa Tubba. Hakana mali, na ufaume, haka uguide Yemen, hende hata harenge hakolonize Inde, hakana majeshi hende hata hakolonize Hindi, hende hata hakolonize zentsi, hakana ufaume hado hambwa Tubba, haroha haka henda yende yangamize e Al-Kaaba. Tsi nde ila Abraha, tsi nde ila Alam Tara, tsi nde ula avumbulwa Abraha, ula avumbulwa harimwa Alam Tara, ula abaliye ngamia ndrini, tsidji ndrini ndovu, yabaliye ndovu, yakandza yende harimwa Al-Kaaba, yapvesho mnabwe.